Ih hitv naaiv nyutc cuotv daaih loh. O, ih ndorm naaiv juangv gorx. Naaiv yie ziux deix naaiv janx maeqv ga'maeqc. Janx daaih maeqv ga'maeqc nziouv hoc lungh mv njang. O wuov, 4 โมง lengh hnangv orqc, 4 norm ziangh hoc wuov, 4 diemv wuov, ninh mbuo daaih aqv. Naaiv hlo ninh mbuo yaac nongc, faix ninh mbuo yaac nongc, maeqv mingh nzengc oc. Hlo faix maeqv mingh nzengc. Ih zanc naaiv hnangv nor baeqc, baeqc gieqv, baeqc gieqv maaih deix youc yangh, maaih deix youc gieqv, maaih ziex nyungc nyei setv orqc. Naaiv ga'maeqc naaiv. Mv ndui naaiv maaih, mv ndui naaiv maaih juqv mbuoqc. Dangh mbuo aengx mingh mangc wuov ndiev. Janx ninh mbuo maeqv jienv njiec taux wuov ndiev aqv. Dangh mingh mangc gaax. Mangc gaax dieh norm dorngx maeqv duqv ndongc haaix nyei camv. Ih hnoi naaiv janx maeqv wuov i baan wuov baan oc. Maeqv i baan mv baac mv gaengh nzengc naaiv, caux se maaih jienv dongh wuov mv gaengh gox wuov orqc, maaih mv gaengh gox wuov. Janx ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix zuqc daaih maeqv buo baan nor, daauh baan maeqv nyei aqv. Liuz mv zuqc naaiv, ih hnoi naaiv maeqv da'nyeic baan oc. Ih hnoi naaiv maeqv da'nyeic baan, maeqv liuz nor ninh mbuo hnangv nor wuotv ninh nyei dueiv dopv nyei aqv. Liuz aengx mv deix naaiv, naaiv lunx nyei orqc, naaiv lunx nyei naaiv, naaiv ninh mbuo aengx liouh da'faam baan ninh mbuo cingx daaih daaih maeqv. Ih zanc naaiv haaix deix gox ninh mbuo maeqv haaix deix orqc. Mv gaengh gox nor liouh jienv. Ih zanc naaiv maeqv dorh mingh maaic wuov nyeic guoqv oc. Naaiv maeqv bieqc โรงงาน. Nyungc ga'maeqc naaiv zuangx daaih maaic bun wuov nyeic guoqv, maaic ญี่ปุ่น nor ninh mbuo gorngv aqv. Dangh mbuo mingh ndiev zunc jienv wuov janx ninh mbuo maeqv ndongc haaix nyei bei. Mingh mangc gaax. Taux wuov ndiev, taux wuov ndiev, wuov ndiev ndaauv gorx orqc. Ih zanc mv ndui naaiv buatc janx maeqv jienv naaiv biei mbuoqc. Mv ndui maaih biei mbuoqc. โอ้ หนาว เออ ใส่เสื้อกันฝนอี้ดีกะ มันจะได้บ่เป๊ะ เจ้า เข้าท่ากะ มันบ่เป๊ะ อัน จะได้ซื้อแปรงหน่อยมาเก็บของกำอะ โอ้ หนาว เหมยก็ตก แม่ว่าแต่ว่าหนาวเหมือนวันนี้ แม่นแต่ว่าหนาว วันนี้ยังพอหนาว สามรอบนี่แล้วหมดแล้วกันเนาะ แล้ววันแล้วอะกะ เดี๋ยวมาแก่ไปหาไปหมดอันนี้ กินห้องใหญ่กันนะ หมูน้อยคือบ่กินนะ Mv deix duqv nduoh mbuoqc. Maeqv jienv, maeqv jienv faaux. Ninh mbuo maeqv jienv njiec, maeqv jienv faaux, ih hnoi daaih i dauh hnangv. Juangv gorx, juangv liuz ninh mbuo mv nongx nzengc naaic, gong wuov janx, gong mienh, mv nongx butv haa nzengc naaic, ih hnoi daaih i dauh hnangv. เก็บหมด มันบ่แก่ สัก 100 ได้เหรอ 1,200 ได้อยู่ โยอีมัน อันนี้กันกะ ผมยก เจ้า เจ้า Naaiv maeqv da'hnangv nor ziouc nziang maaic aqv oc. Ih zanc naaiv nziang maaic 1 กิโล duqv 14 norm mbaatv. Gaeqv ziangx daaih ziouc janx wuov la'benv ninh mbuo daaih maaiz. Wuov janx maeqv naaic ninh mbuo nyei gong-mienh oc. Ninh mbuo nyei gong-mienh daaih maeqv liuz, maeqv ziangx nor ninh mbuo ganh daaih maaiz aqv. Mbuo zuangx aengx taux gox hnangv, mbuo mv zuqc maeqv. แดดมันต้อง มันบ่ปอหัน แดดมันต้อง มันมืด มันต้องอยู่ปุ้นถ่าย แดดส่อง แดดส่องกล้อง มืด พอบ่หัน ต้นมันน้อยเนาะ ต้นมันน้อย Ih zanc naaiv yie dorh mienh muoz-doic daaih mangc janx baeng mbiauh yaangh liuz zuangx mbiauh oc. Naaiv janx nyei, ih zanc naaiv nzong ndeic naaiv yiem nitv jienv doic nyei oc, yiem nitv jienv yie mbuo nyei ndeic nyei, ninh mbuo daaih zuangx mbiauh. Yie daaih ziux bun mienh muoz-doic mbuo mangc ninh mbuo zuangx mbiauh oc. Zuangx mbiauh naaiv janx ninh mbuo yietc hnyangx zuangx duqv ziex baan nyei orqc, oix zuangx haaix zanc yietc zuangx duqv. Wuom naaiv ninh mbuo sorqv ga'ndiev ndau-ndiev cuotv daaih nyei wuom, oix zuangx haaix zanc yietc duqv nzengc oc. Mbuo daaih mangc gaax ninh mbuo baeng mbiauh yaang zuangx mbiauh. Ih zanc naaiv ninh mbuo cepv aqv oc, ninh mbuo cepv mbiauh aqv. Ninh mbuo zuangx mbiauh naaic yietc hnoi ninh mbuo daaih janx gong-mienh orqc, gong-mienh naaic daaih nyic faah ziepc dauh nor daaih tengx jienv jaax. Maaih deix zuangx, maaih deix baeng mbiauh yaang, maaih deix yiem wuov huaav, yiem wuov huaav baeng jienv mbiauh yaang nyei. Naaiv ninh mbuo maaih deix ninh mbuo baeng jienv mbiauh yaang nyei orqc. Liuz aqv, maaih deix zuangx. Ih zanc mv guanh janx naaiv ninh mbuo zuangx mingh wuov ndaangc orqc. Ninh mbuo zuangx yangh jienv mingh wuov ndaangc. Guanh baav janx naaic ninh mbuo zuangx daaux nqaang orqc. Ninh mbuo zuangx daaux nqaang. Ih zanc naaiv mbuo mangc jienv naaiv ninh mbuo zuangx mingh wuov ndaangc. Yietc guanh janx, yietc guanh janx zuangx mv fih hnangv oc. Ih zanc naaiv ninh zuangx mingh wuov ndaangc orqc. ต้องหน้าหนาวเนี่ย ทีนี้เข้าแล้งดีเนาะ ถ่ายวิดีโอหน่อย มาถ่ายวิดีโอหน่อยจ้ะ อันนี้เก็บไปหื้องัวเนาะ Ih zanc mbuo buatc janx yiem naaiv haqv ga'maeqc nqaauv naaiv. Naaiv kungx ga'maeqc nyei ndiangx ganh hnangv oc. Ga'maeqc nyei ndiangx ganh hnangv. Wuov ga'maeqc naaic yie mbuo guaix maaic nyei aqv. Ih zanc naaiv zuov wuov bun janx daaih gaeqv ga'maeqc nyei ndiangx dorh mingh uix ngongh oc. Naaiv deix janx naaiv ninh mbuo uix ngongh janx. Ninh mbuo gaeqv ga'maeqc nqaauv, ga'maeqc nyei ndiangx hnangv nor nyiemz nyei naaiv dorh mingh uix ngongh. Naaiv yie mbuo zuov wuov bun janx oc, zuov wuov bun janx mingh uix ngongh. Janx ninh mbuo daaih hnangv nor tengx mbuo gaeqv, tengx mbuo haqv liuz nor, mbuo yaac mv zuqc fioux aqv. Zaux an haic longx YouTube. Ih zanc mv deix janx uix ngongh naaiv, ninh mbuo maaih ngongh camv haic oc. Maaih wuov nyic faah ziepc lengh dauh ngongh. Ninh mbuo gaeqv dapv buangv cie nzengc hnangv naaiv naaiv, ninh mbuo gorngv uix duqv wuov yietc hnoi i hnoi hnangv. Ngongh nyanc yietc hnoi hnangv, maaih deix zungv nyanc nzengc aqv nor, ninh mbuo gorngv aqv. Maaih ngongh camv haic nor, ninh mbuo mv deix janx naaiv. Naaiv ninh mbuo uix ngongh maaic nyei janx oc.